The journey of 1,000 miles begins with a single step. Safari ya maili elfu huanza na hatua moja. Patience, like a seed, grows into a mighty tree. Uvumilivu, kama mbegu, hukua kuwa mti mkubwa. Slow progress is still progress. Maendeleo polepole bado ni maendeleo. Wisdom ripens with time. Hekima huiva kadiri muda unavyokwenda. Great things take time to unfold. Mambo makuu huchukua muda kufunuka. Each day, a little stronger. Kila siku ni hodari kidogo zaidi. The best fruits come from patient waiting. Matunda bora huja kutoka kwa kungojea kwa saburi. Building a legacy takes more than a moment. Kujenga urithi huchukua zaidi ya dakika. Consistency is the quiet force. Uthabiti ni nguvu ya utulivu. Small steps lead to big discoveries. Hatua ndogo hupelekea ugunduzi mkuu. Embrace the process, don't rush the outcome. Kubali mchakato, usikimbilie matokeo. The roots of learning are deep. Mizizi ya kujifunza ni mirefu. Perseverance paints the future. Uvumilivu huchora siku zijazo. A calm mind achieves much. Akili tulivu hufikia mengi. Good things are worth the wait. Mambo mema yanafaa kungojea. Like a river, find your flow. Kama mto, tafuta mtiririko wako. Patience unlocks hidden doors. Subira hufungua milango iliyofichwa. The seed of effort needs time to sprout. Mbegu ya juhudi inahitaji muda kumea. Steady hands build strong structures. Mikono imara hujenga miundo imara. Growth is a marathon, not a sprint. Ukuaji ni mbio ndefu, si mbio fupi. Learn to enjoy the journey. Jifunze kufurahia safari. Every sunset promises a new dawn. Kila machweo huahidi alfajiri mpya. The persistent heart finds its way. Moyo wenye bidii hupata njia yake. Silence often speaks loudest. Kimya mara nyingi husema zaidi. Trust the rhythm of unfolding. Amini mdundo wa kufunuka. Dedication is a quiet strength. Kujitolea ni nguvu ya utulivu. The art of waiting is a virtue. Sanaa ya kusubiri ni fadhila. Let your efforts bloom naturally. Ruhusu juhudi zako kuchanua kwa asili. A steady gaze sees the horizon. Macho imara huona upeo. Wisdom grows in quiet spaces. Hekima hukua katika nafasi tulivu. Each challenge builds resilience. Kila changamoto hujenga ustahimilivu. The longest night ends with morning. Usiku mrefu zaidi huisha na asubuhi. Patience is the anchor in a storm. Subira ni nanga katika dhoruba. Mastering yourself takes time. Kujimudu mwenyewe huchukua muda. The seed of hope needs nurturing. Mbegu ya tumaini inahitaji kutunzwa. True strength is found in stillness. Nguvu ya kweli hupatikana katika utulivu. Dreams unfold at their own pace. Njozi hufunuka kwa mwendo wao wenyewe. The reward of patience is sweet. Tuzo ya subira ni tamu. Listen to the silence, it speaks volumes. Sikiliza kimya, kinasema sana. Develop resilience, day by day. Jenga ustahimilivu siku kwa siku. A moment's pause can change everything. Dakika ya kusimama inaweza kubadilisha kila kitu. The journey of 1,000 miles begins with a single step. Safari ya maili elfu huanza na hatua moja. Patience, like a seed, grows into a mighty tree. Uvumilivu, kama mbegu, hukua kuwa mti mkubwa. Slow progress is still progress. Maendeleo polepole bado ni maendeleo. Wisdom ripens with time. Hekima huiva kadiri muda unavyokwenda. Great things take time to unfold. Mambo makuu huchukua muda kufunuka. Each day,
a little stronger. Kila siku ni hodari kidogo zaidi. The best fruits come from patient waiting. Matunda bora huja kutoka kwa kungojea kwa saburi. Building a legacy takes more than a moment. Kujenga urithi huchukua zaidi ya dakika. Consistency is the quiet force. Uthabiti ni nguvu ya utulivu. Small steps lead to big discoveries. Hatua ndogo hupelekea ugunduzi mkuu. Embrace the process, don't rush the outcome. Kubali mchakato, usikimbilie matokeo. The roots of learning are deep. Mizizi ya kujifunza ni mirefu. Perseverance paints the future. Uvumilivu huchora siku zijazo. A calm mind achieves much. Akili tulivu hufikia mengi. Good things are worth the wait. Mambo mema yanafaa kungojea. Like a river, find your flow. Kama mto, tafuta mtiririko wako. Patience unlocks hidden doors. Subira hufungua milango iliyofichwa. The seed of effort needs time to sprout. Mbegu ya juhudi inahitaji muda kumea. Steady hands build strong structures. Mikono imara hujenga miundo imara. Growth is a marathon, not a sprint. Ukuaji ni mbio ndefu, si mbio fupi. Learn to enjoy the journey. Jifunze kufurahia safari. Every sunset promises a new dawn. Kila machweo huahidi alfajiri mpya. The persistent heart finds its way. Moyo wenye bidii hupata njia yake. Silence often speaks loudest. Kimya mara nyingi husema zaidi. Trust the rhythm of unfolding. Amini mdundo wa kufunuka. Dedication is a quiet strength. Kujitolea ni nguvu ya utulivu. The art of waiting is a virtue. Sanaa ya kusubiri ni fadhila. Let your efforts bloom naturally. Ruhusu juhudi zako kuchanua kwa asili. A steady gaze sees the horizon. Macho imara huona upeo. Wisdom grows in quiet spaces. Hekima hukua katika nafasi tulivu. Each challenge builds resilience. Kila changamoto hujenga ustahimilivu. The longest night ends with morning. Usiku mrefu zaidi huisha na asubuhi. Patience is the anchor in a storm. Subira ni nanga katika dhoruba. Mastering yourself takes time. Kujimudu mwenyewe huchukua muda. The seed of hope needs nurturing. Mbegu ya tumaini inahitaji kutunzwa. True strength is found in stillness. Nguvu ya kweli hupatikana katika utulivu. Dreams unfold at their own pace. Njozi hufunuka kwa mwendo wao wenyewe. The reward of patience is sweet. Tuzo ya subira ni tamu. Listen to the silence, it speaks volumes. Sikiliza kimya, kinasema sana. Develop resilience, day by day. Jenga ustahimilivu siku kwa siku. A moment's pause can change everything. Dakika ya kusimama inaweza kubadilisha kila kitu. The journey of 1,000 miles begins with a single step. Safari ya maili elfu huanza na hatua moja. Patience, like a seed, grows into a mighty tree. Uvumilivu, kama mbegu, hukua kuwa mti mkubwa. Slow progress is still progress. Maendeleo polepole bado ni maendeleo. Wisdom ripens with time. Hekima huiva kadiri muda unavyokwenda. Great things take time to unfold. Mambo makuu huchukua muda kufunuka. Each day, a little stronger. Kila siku ni hodari kidogo zaidi. The best fruits come from patient waiting. Matunda bora huja kutoka kwa kungojea kwa saburi. Building a legacy takes more than a moment. Kujenga urithi huchukua zaidi ya dakika. Consistency is the quiet force. Uthabiti ni nguvu ya utulivu. Small steps lead to big discoveries. Hatua ndogo hupelekea ugunduzi mkuu. Embrace the process, don't rush the outcome.
Kubali mchakato, usikimbilie matokeo. The roots of learning are deep. Mizizi ya kujifunza ni mirefu. Perseverance paints the future. Uvumilivu huchora siku zijazo. A calm mind achieves much. Akili tulivu hufikia mengi. Good things are worth the wait. Mambo mema yanafaa kungojea. Like a river, find your flow. Kama mto, tafuta mtiririko wako. Patience unlocks hidden doors. Subira hufungua milango iliyofichwa. The seed of effort needs time to sprout. Mbegu ya juhudi inahitaji muda kumea. Steady hands build strong structures. Mikono imara hujenga miundo imara. Growth is a marathon, not a sprint. Ukuaji ni mbio ndefu, si mbio fupi. Learn to enjoy the journey. Jifunze kufurahia safari. Every sunset promises a new dawn. Kila machweo huahidi alfajiri mpya. The persistent heart finds its way. Moyo wenye bidii hupata njia yake. Silence often speaks loudest. Kimya mara nyingi husema zaidi. Trust the rhythm of unfolding. Amini mdundo wa kufunuka. Dedication is a quiet strength. Kujitolea ni nguvu ya utulivu. The art of waiting is a virtue. Sanaa ya kusubiri ni fadhila. Let your efforts bloom naturally. Ruhusu juhudi zako kuchanua kwa asili. A steady gaze sees the horizon. Macho imara huona upeo. Wisdom grows in quiet spaces. Hekima hukua katika nafasi tulivu. Each challenge builds resilience. Kila changamoto hujenga ustahimilivu. The longest night ends with morning. Usiku mrefu zaidi huisha na asubuhi. Patience is the anchor in a storm. Subira ni nanga katika dhoruba. Mastering yourself takes time. Kujimudu mwenyewe huchukua muda. The seed of hope needs nurturing. Mbegu ya tumaini inahitaji kutunzwa. True strength is found in stillness. Nguvu ya kweli hupatikana katika utulivu. Dreams unfold at their own pace. Njozi hufunuka kwa mwendo wao wenyewe. The reward of patience is sweet. Tuzo ya subira ni tamu.